outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs. Qui ets tu? Què fas aquí si el presentador sóc jo? No, sóc jo. Bueno, et deixo. Però, avui estem aquí per presentar el concurs de talents. De Ball d'Hebron, de la 5a edició. Espera't, jo sóc el Joel. I tu qui ets? La Xaima. Vale. Bueno, anem a posar-nos serios. Bueno, avui us ara començaran a sortir els concursants i us volia dir que tots són de primer de batxillerat. I algunes persones cantaran, altres ballaran i veurem diferents tipus d'actuacions. Bueno, ara sortirà... Espera't un moment, que jo et deixo aquí, que et veig més professional. Obliguen a curtir les pilotes perquè té les mans petites, que malgrat ella l'estigui construint dia rere dia, no hi podrà jugar, perquè l'únic que rep per Nadal són els residus dels objectes que nosaltres llancem, que encara els podem utilitzar i els podem seguir fent servir, però ens molesten, i per tant els llancem. No, hecha una, pero no tanto. ¿Segura? Ahí. Y un poquito más. Sí, rápido. Vale, bate rápido. Pero rápido porque si no se va el fútbol. Dale. Rápido. Ostras, esto está subiendo mucho, ¿eh? Hostia, mira la temperatura, que se supone que tiene que subir. A ver. ¡Rápido! Ostras, esto está subiendo. 30, 33, 36, 38, 40. ¿Esto no es mucho? Turn to dust. Please don't bury us. I've got you. I've got you. Running, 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 running from myself no more. Together we'll win it all. I am running, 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 running from myself no more. This is a story that I have never told. I gotta get this off my chest and let it go. I need to take back the light inside your stove. You're gonna know. Doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is slowly
And my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow and snow.